As it oan Deputearre Steaten leit, komt der net in nije rûnwei by De Lemmer. Simmerdeis is der in soad ferkearsdrokte troch it doarp. Al mear as 10 jier wurdt der dêrom neitocht oer in oplossing. Sa is der earder praat oer in akwadukt, mar fan dat plan is ek neat telâne kaam. Acht skûtsjes binne fannemoarn yn kolonne fan Weesp nei Rotterdam fearn. Dêr sille se fan moarn ôf meidwaan oan in evenemint op de Kralingse Plassen, Skûtsjesilen Holland. It lêste stik fan Weesp nei Rotterdam kinne se net sile en dêrom moatte de skûtsjes sleept wurde. In delegaasje fan mear as 100 minsken út Fryslân is hjoed nei Brussel ta om dêr de titel Kulturele Haadstêd 2018 offisjeel yn ûntfangst te nimmen. Dat gebeurt as minister Bussemaker Ljouwert as kulturele haadstêd foardroegen hat by de OJCS, de Europeeske Ried foar Ûnderwiissaken, Jongeren, Sport en Kultuer. Olympyske sporters hoege yn de kwalifikaasjeprosedueres foar Olympyske Spelen tenei gjin foarmbehâld mear te toanen. Dat docht bliken út de foarstelde statutewiziging fan it NOC-NSF. Neffens technysk direkteur Hendriks is it toanen fan foarmbehâld net mear fan dizze tiid. In sporter moat him optimaal tariede kinne op de Spelen en moat dan koart foar in evenemint net mear hoege te piken. Jûn en fannacht foaral yn it Waadgebiet in inkelde rein- of tongerbui. It wurdt 17 graden. Moarn geregeld sinne, mar ek in bui. Temperatuer 24 graden en de sudewyn is matich.